Европада көкпарға ұқсас хорсбол атты ат спорты бар. А, кешіріңіздер, бұл емес. Я, осы. Бір жағынан поло, регби, баскетбол ойындарының біріккен түрі ме деп қаласың. Себебі 6 тұтқасы бар допты ат үстінде шауып жүріп, баскетбол шеңберіне ұқсас шеңберге салу арқылы ұпай жинайды. Дегенмен қазақтың көкпардағы серкесінің салмағы ол доптан әлде қайда ауыр.